Alerta por reducción del lago Titicaca. El nivel del lago Titicaca disminuyó en 55 centímetros solo entre el 14 de abril y el miércoles 4 de septiembre, informó el CENAMI. La entidad informó que este enorme espejo de agua es alimentado principalmente por las lluvias, que han sido muy escasas en los últimos meses. Además, la evaporación e infiltración del agua, que no se pueden medir con precisión, agravan esta situación.